iPadiga teatavasti Flash sisu vaadata ei saa. Flash videod, Flash mängud, mis iganes Flash sisu, iPad lihtsalt ei toeta Flashi. Nagu ka siin on mul valge ekraan ees ja mitte mingit videot mängima ei hakka. Kui sul aga väga on vaja Flash sisu vaadata iPadiga, siis tegelikult saab seda teha küll. Seda saab teha sellise rakendusega nimega Photon. Esmapilgul on Photon täiesti tavaline veebilehitseja, nagu see ennem lahti olnud Safarigi. Siin saab internetis käia, kas või Facebookis oma staatust vaadata, Photopointi veebipoesiga sugused huvitavad vidinaid osta. Aga samas, kui satume siin mingisugusele sellisele veebilehele, kus on Flash sisu, nagu näiteks see sama lasteka veebileht, ja avame siit mingisuguse Flash video, ja lööme selle käima, noh, siis esmapilgul on meil selline valge aken nagu Safariski ees. Küll aga on siin üleval selline imeline ikoon nagu pikse ikoon. Kui me seda puutume, siis lülitub browser nii-öelda remote režiimi. Ja ma saan nüüd seda Flash sisu, seda Flash faili vaadata. Proovime kohe, kas saab. Peaks nüüd tööle minema. Ja ongi. See video on siin Flash formaadis. Aga imede ime, iPadis see toimib. Me näeme nüüd muidugi, et see browseri kogu see veebileht ei ole nii kvaliteetne, kui ta oli tegelikult, paneme selle tasemaks. Me näeme, et see browseri vaade ei ole nii kvaliteetne, nagu ta oli mul selles tavalises režiimis, siit saab lülitada ka tavalise režiimi. See on ilmselt sellepärast, et see Flashi vaatamise režiim toimib läbi remote serveri. Aga noh, iseenesest ei ole see ju üldsegi oluline, sellepärast, et oluline on see, et meil on võimalus, kui meil on vaja, pääseda ligiga Flash sisule iPadist. Photon on tasuline rakendus. See on üsna kallis, selle hinnaks on ligi 9 eurot. Aga tasub silma peal hoida sellepärast, et päris tihti on sellele rakendusele ka päris head soodushinnad.